Owa no ro gha yo yo wa. O no gun gbene no gu oyo e kone. Iyan wo to ni gha re live video. Osasi na ti e. Abi ni e, ni e wa ye police mu je. Ni o wo na e ta ve live video iyan keru le ve do ta ma me. Iyan wa ti me baba na we he no Osasi ti e ve live video ni ba. Gbe na ya mu mo si vo wa. Yes, ota na ba ya wi ya wa we nene live video. Idene, a police officer ti me ne. Body dey catch you. Body dey catch you. Hey! Body dey catch you. It's becoming interesting. Hello, Vojier. Osas, you see that police when you and Enogie wan arrange now? Shey all of una dey beg me yesterday. Hello, Una dey beg me yesterday make I rest for this matter. Miss Odi, emi aze get am away. Ọmọ ara go have a platform we yan ata we o na do see we ye. The more you are running for those people, the more they defend you, they go. Uma yo pa ya show e ya we scapegoat you, they no go leave your waste. Uma se ti locate a family house or have Osasi no mana. Ọmọ pẹrẹ ba, idi jo pa gire ba, ọtí ẹ mari ọbọ ẹ gire ba ni. Ẹ nọ ti gbọ́ tí ẹ, gbọ́ tí ẹ. Iye ve tí ẹ fi va ẹ ma na iya re tori ba ni. Ovi je ni no re Nigeria ni, eh? Ovi je ni no re Nigeria ni nu gwa lo wa, eh? E mo pe ne, eh? E ve police, e mo pe ne na li ba iya, iya na li oko wa la dia. Una me 50,000 ye ne mo po, just four of them. Iya ga li ba iya na li oko wa la dia, eh? E ti o ni re we bo iya shut up. If not until you use one take do scapegoat, they no go leave you. Any hour tani we igun ice we ni ọmọ igun. The more you dey keep quiet, the more ni ya agwa le ni ya wo ya we. You need to use one show example. Because ọnụ na hia too much gbe yan ya record ijue rie la dia. Yan ya rie be bogu we. Okay, yan ye be gwa le be na ya arrest ijue. This one want too much. Use one take do scapegoat. The thing, you, oh, one minute, ni mi ya balo me, sha, amen. Because the more you dey run for them, the more ni ya gwalo we, gwalo we, gwalo we. Na Enogie dey give you med. Hello, my sister. Good evening. Na Enogie you put med on. Yeah, EJ call, Bota. Oh, EJ, una dey hear me? My minuta. Okay. Ni awa kama we, my sister. Woman na mi ma mu o wa. EJ wi re ba, EJ sa me se re ba. Okay, yeah, we. Wa re ba, EJ sa me se re ba, ya mu ya. Yeah, we. Because the wicked of here, oh, Juenia. I think ya bo wa. O sa me se ya re med ne we no ro bi ya. No ro bi o Juenia. Yeah, we. O be mu picture go bi ele la tene ba na be ro bi o. Uma e eti ebo ni je wi de, ije wi o eti, e wi o eti ebo no ki ju na. Uma mi je mu, ma mi ma mu, ijo sa me se re ba. Ije ayo yo wa re ba, ure nya eva. Eri awe na. Ure nya eva. No do ya tai, nu we, e no do tai, ru di we sharo nya gbe ba. For anything that we ju. Ru di we sharo nya gbe ba. Nu we ya to gbe wi ga yo yo wa, no to gbo sa me se. O sa me se gbogbo ye ke. Wọ́n ya we surgery ye face we no gbigbi ni we na go wa no mwe mi ame. Mo gbe o. Ah, which kind thing be all this one? Ọmọ na ṣe later. Yele, wa ye gwa le mi inu wa ya gwa le. Police station for Benin. Hello, you dey hear me? Me direct me to police station. Hello, you dey hear me? Nene mi too much igbe o. Ah. Yan ya record o hin ju e ri la dian. Yan ya ri be, yan ya ri be bogo e. Yan ye be gwa le police ni ya mu ju e. This one don too much. Uma yo pa ya show example o. Na so Ewu ori medine, ewu ori medine. Ori medine geni. Ewu ori medine, ewu ori ye police mu na record e gi yen. Owe no ye police, owe no ye police mu no record e gi yen, e do post e. Ewu ye charge Osagie aje no bi ago, ogun oga gu e. Bi a mi o. Again, in the case of Torino, no be one, no be two, no be three case. Now she get for Torino. Of all this fight, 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 fight. I will make sure say they go record and come give me. If they record and come give me, I go carry and go Torino station. Plus the one wey you take call and come dey swear for am. Plus everyone wey you don do now, I go give police for Torino. Your name na Beauty John. And I go make Dunisha make everything. All videos wey you don make since then, how you don take talk since then, everything I go put am for place. You wey dey Torino, when you get case for ground, You wey get case for ground, e go wa wuj yo sasi ma na we that way. Mama, any video na yo wariri u. Any video na yo wariri au. Wa me wa no ga fu no ya ja dia keep e. Any video na yo wa no re Deutschland riri au. Ayo wa no re Deutschland. Any video na yo wariri au wa gia gia. E video na yo wariri au. When ya wa gia gia, ogun do gbuja yo wa. Ija yo wa ogun do gbe. Ija yo wa. Iyen ma de ko ni mu laja na mu je laja na ke. De ku na mu e. Egbugbu yeke wa kpo bolele wa boko yo eko. Iye ge na ma erobi, o ma ge na ma erobi jo, ma erobi jo wa de o, wa ke gbe zo na o, o ma ka mu jo latian o, o ma ka do robi jo o. But egbugbu yeke wa gogo jo. O je bosasi wa gogo jo. Wa pe wo, wa pe jo, ewo no gbije ro be. O ma no ma ka yo, no ma ka esun agbiju e. Wa kpo bojo e. Wa kpo bojo e. Oga, iya mu ju, iya sun akpoli ju e ba nia. Udo abe me bo, bo, bo. Be na go ma ni ya mu, be na go ma ni ya gbe ne. Iya sun akpoli ju e ba, iju e no be gbe te ni, no wo ne gbe ya vun ne te ni. Wa we no udo abe me. Udo abe me. Uwe boko ye wi eko na no we mi no u. No gbije ro we. Uwe boko je, uwe boko je e wi eko nia. No we mi no u. E Miss Gotti, o ma na mi o ma mu owe no nya kun ana be na ge, e we ni aya si zobo. Na o ma na mi o ma mu o wa e. O ya mu je wi, o mu je gbugbu yeke ba e. O ga mu ya e fa ne no ka gbugbu yeke, no ka e wi ke Miss Gotti o ka gbugbu yeke ka Miss Gotti. Iya ya ta e station. Iya ya ta e station because o ge wi na do tu agbe. O ma ne wi we gbe kan sha we wa we a woman wa we ti gbe kan. Wa ha we ti we gbe kan we mi bi we ya we mi mi wa e. Wa we hen. Cause e ma ya wa, e ma ya wa me ti gbe kan na. Wa we ya wa we gbe kan we we ti mi mi wa e. Awe mi mana gia wa nye, amana gia wa nye. Wa we ya wa we ti gbe kan. E ba ni we wu wa, wa we we just. Iya e ti we mi ro pa wa gbe kan. Make war start. Since na wetin una want. Go arrest. Go arrest, yeah? Go arrest. Osas, go arrest. Hey God. Go arrest. Ah, I go like this one. Go arrest. Okay, anybody wey join me, anybody wey come up, you go saga them. Anybody wey come up, you go saga them. Ugele, umadege wegi sewe. Umadege wegi sewe. Umadege wegi sewe. You no see say I pass you. You no see say I too go pass you. You no see say I too go pass you. Anybody wey come here, you go saga am. Hey, yeah. I too go pass you, my brother. You are still a boy. You are still a baby. You are a child. You are a child. Hey, na im make una dey run. Hey, yeah. I'm being a fusher. Enogewi, let the fight begin. Let the fight begin. Let the fight begin. I don come up. Make go saga me. Let the fight begin. Anybody wey come up for here, e no get saga am. Mona, let me know. Unique Queen, Unique Queen. All of una picture, I get am. See, if anybody come my platform or he come here, he no can hang una picture. Mona, let me know. Na Unique Queen go suffer am. The Osasi tie the video. The pretty kiss. Awi ya police ya muje me. Awi ya police ya muje me. Me tie ne ijo sabe se ti ara ya fe wo wa. Ya ara ya fe wo wa. Good evening. Area high o. Good evening. Owo ma no riri yan dukun wetin e saga dan dog eh. I say Mona climb up in a Unique Queen go suffer am. The pretty kiss, all of them iye saka gbele aya wa. Ogun ki agbiju we ni tine iti. Okay, now, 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 give me a saga na, a saga, where you can police can saga. Where you can police, where you can police can saga, where you can police can saga. Ozoya na debi mumu. Na so, okay. Na saga we dey do. Saga we go. Me, we dey win una. Na we dey win. Na we dey win. If your skin no full, no put body. No put body for saga. Me no try. Na no, na okay. Golden, Golden, na we dey win now. Na we dey win. Want to saga yan re rude wo. You may send a request. You may send a request. They see the arrest for saga. No be saga we dey do. They You tell me, I tell you. Na be saga. Iwọ ime nyoduku, my sister, ime send a request. See, all of una wey dey here now, me don see una picture. If I see any of una picture for Enogie war, that Unit Queen, that ashawo meeting wey dem dey do for Germany, wey dem dey do ashawo online, e dey near here, I get all of the picture. Iye saga gbeni ayawa. Me try am. O me wa ge, e wa ayo du ko ga ya give opinion. Nobody, o wa ba. Iwọ ime send a request, my brother. Bi me wa we anybody no ya, me platform me is going to answer that. Me wa re ma, me re ma, me pa ma. Wa ya na koko ga, e wa wu. Na craze, na craze, worry that one. Na craze, worry am. Na craze. Na craze worry Enogie. Enogie when I tell say I tell you. You tell me, I tell you. Enogie when I tell say if you tell me, make you sing. Now I dey talk to una, dey hear wetin dey talk. Na Enogie be the wife, na Mama Laura be the man. Even when they carry children dey go school, you come dey talk on live video. See, Unit Queen, all of una dey wait for me. Oh, una go call Naira Agbe. Una no call Naira Agbe, una go suffer for my hand. If you no fit carry my mama, I will know, I fit know say you be bastard. I go make sure Torino, you go prison. You know the cases wey you still get for ground. You know how many cases they did, they still, you know say I tell you say I dream see you one time. You wan go Questura go take paper. You want to go Questura go take paper. As they reach there, they want come dey look you. Eh? When they look at you, this thing was showing red. Now they take carry you enter prison back. Osas, go. I go, they go record am. I go carry everything. I go make sure say I carry everything. You just have to say me I ere do gbuwe. Thank God me why I can wear any. Go, Osas. If you no fit go, if you no fit go, if you no fit go, you be bastard. Thank God so na even zuo come out. But they get o. Na you insult person mama, na you wan see go arrest am. Na you give me two of una, you and your brother give me a yellow paper. Yeah. You insult my mama publicly. You do now, you wan see go arrest am. Eh, na money dey pack now. We go now. Idea of people insulting our parents back home. No, no be good idea. No be good idea. Old woman go sit down for house. Say people just dey cry come out. Eh, yo carry atiebo ne, yo carry atiebo no yere. Nuya ije. Nuwa me Yo carry atiebo no yere. Ma mu ori ma mu we. Una wo go hia zagu. Ah, me understand, my sister. Ya ho. Awo e ya ele na dege le na dege fo ge pa. Because somebody ma we ni pa. Eyan se se ba ve Dorothy je. Eyan se se na face. See, abeg, me dey go work, eh. See, all of una wey clear there so, eh. Ni bere ga serious ro vi ije wa ni support ya. Awo ke gbe pa wa. So ma ga wa e je. Wa ga e je. See, I use God take beg una, dey go work, abeg, una dey more see. Madam, abeg, make I talk this thing, make I come down, abeg. All of una wey climb here so, if Enogie post any of una picture, una let me know. Una yo let me yo know. I don go down, I dey go work. Anybody wey be say e dey here, when they post, Enogie post the picture, una let me know. No worry. All those Unit Queen now dey come for. Go there, I dey go work now later. Now, don't you even win, even we live video stay. Me, if they post my picture when e dey here. Their mate dey work, go dey live video, dey That man never work since he come this Europe. Since he come Europe, he never work. He do black job, he never do black job, he never do. Man, na very lazy human. As I dey talk to you so, na black job I dey go. Maybe before 3 o'clock in the night, 2 to 8 or 2 o'clock. Eh. Now take You no be man like I dey talk so. He never go work. Today na Sunday, I still dey go work. That man never go work since he come Germany. Since he dey that Germany, he never work once. Government no recognize am. Eh, you go, you go. Awa, aro wa. Mama, me wo kan ga ta me we no ya fi mo for school dey. Go carry children come for school. Go carry children come for school. Wo we gun. Dey country, man. Iran vbe emọ na rrie owa ba na, Germany raise this o, Germany raise this o. Germany, Enogie never commit, Enogie never contribute anything to Germany. Ega ni yẹn, ọdọ fún yẹn nu àbí baby papa nọ, we go dina sọ. Hook up, you know, hook up father, no, hook up father. Hook up father. Na hook up father. Yeah, wa bi ọmọ no bi eye ya hin ọdọ. Na we live together. Germany, Enogie rrie owa ba na we Germany raise this. Enogie never contribute anything for Germany. Lawa. Enogie never contribute anything give Germany since e dey Germany. Nothing e don contribute for that country. You dey there dey chop your money. If dem come carry you go house tomorrow now, dem say Germany racist, Germany no good o. You dey country, even black job you no dey do. Eh? You dey country, even black job you no dey do. Comot senior man help you carry load go house, you no dey. You just dey the country. When dem come tell you say dem don tire for you now, make dem carry you go Nigeria, we say Germany no good, Germany no good. Yeah? How can man be in country more than 10 years, no work, you never do black job once, never work. Eh? Not even one day, never work. Not even 1 month contribution. Nothing, nothing you don do. If you even tell Italy police say you dey do shoro, dem go leave you. So far you no sell drug. Dem go leave you 'cause you still dey help Edede. Enogie no even dey help Edede. Nobody Enogie dey help for Germany. To even go carry children come ask for your husband na problem. Carry people mama for ground, dey insult them. Enogie now, if I ask Enogie now how much your bag of cement now, Enogie no know how much your bag of cement. Let me clap up. Enogie no know how much for bag of cement. Bag of cement, Enogie no know how much. Enogie no know how much the bag of cement. You no know. You dey win am. Well, Esagana, Godi, you mute, you mute, Godi, you mute. Esagana, F4. Okay, okay, we are more later. Bad person dey beg me. Una see the evil wey she still dey do now. Una see all the evil wey she still dey do now. You wan go carry my mama for house when me and you, we know ourselves. See, Godi, Godi. The person even say wan go carry your man for house, by law. For by law, you no even suppose to carry police. Na lawyer you take. 'Cause police no even get right to arrest your mother, 'cause no be with your mother get issue. Na lawyer you go take. No need to take police, you take lawyer. By law, police no get right to arrest your mother, 'cause no be with your mother get issue. Na una two get issue. By law. Okay, na you saga come dey pray for body now. Mama Godwin don curse mama, dem don post Mama Godwin. Godwin marry police, worry police. Una don fail. Una don fail. Mama Ladia, and eno things that eno gele dame na na. Because uti okwo na, iwa listen to a audio listen. Iwa was begging for peace between the both of you. Then you still go ahead. Una gbebo, una gbenya winji yen no re iri ge iji, okwo ni ogbebo ni yan. Oni e no wa da. No, ti e no di ona. My sister. Ah, that one that pay me for inside too. Ah, ah. Ah, person dey beg for peace. See your mom. Or beg. See your mom. How many years in it? Eh? Emi ese oni e u. E no me record de vani bani je go ti we wa ta no o gele gbe me wo ze. Oni e ti agwalo. Ovi ere wo, ovi me ma yo bo kan de ro ve ti e ve life. Wo ro ge Bobby. Ona wo vi yen ma yo bo abioge lo. Ona wo vi yen ma yo bo kan yen de. Ona wo vi yen de wa e we. Forbid. Why, where? Yeah, he be one, she be one. You know say old age. Yes. He wan use style come dey talk. Lie. The woman say na lie. She not touch am. My sister, when dem no go na tell me now, okay, okay, ewi. Ah, people believe her o. 3,000 people dey watch. Then wele idoladian. And you say, "Ogbe so, mi ya ma wai." As you come out, a lot of people be don dey believe that lies o. She lie, eh? She lie. Even ogun won me ke ya, onyo, onyo ba ni me na imu eke okwo na, a lady woman na, betu. Because eri ogbo Ama wa ke we bore. Ọtí ẹ̀ ló kù, eri ogbo tí ẹ̀ ló kù, ọtí ẹ̀ ló kù, gbinigbina ya gbini, sister rẹ na. Ah, eri oye ta wa tún ẹ fere, eri ọmọ ẹkọ, eri ọwọ́ náà di, ah, the woman talk nonsense. He talk nonsense. Na woman talk nonsense. Uda ọtí ẹ̀ na. Cataract. Àwọn ará ta mẹ́wé, èmi náà wé bueno. Egan, go ya jegan, go ji yen va jegan. Okay. Never na va gbe. Okay. Na ya gbe na ye me joint. Ukpashawo. Imagine. Ẹyin èrò tí ẹ ṣe ra bàyẹ̀ bó fi jẹ́ náà ṣe ra at the same time. Imagine. Ijian ne siasi egbo khorion. Egbo khorion. Ijian ne bogbe. Ege lo ge iyan mose, iyan mose re uni esha iyan mose. Bogbe ijian ne bogbe. E bogbe ijian. Ijian ge mo. Imagine. Obi un dan un susu. Ogioji. Osasi we ya mujeme. Ene wa di mese no go wa di ohin no de amwe bogbe ye unwe. Because ah, oge ni o di yi o. Yeah, because of na gegi je o si e. Very ugly human being. Very ugly. Okay, we kwa bo na kwa belede. Oga aro vi je je kewu. Eri oga aro vi je. Ah, wa buga. Oh, anybody wey you no get, you get. I pray me saga me, na make me climb up. When all those saga me, picture me TikTok me. You no get, na you get TikTok. Na you get TikTok. Eh, yeah, president of a TikTok. Iya mu nene. They don't give am because iya te no give. When all those saga me me ko eh. Na you get, you when you come meet us, you never even reach how many months. Ọmọ no ma gugu awe ma gu ye gwa na ona do saga we. Ma gu e gwa. Iya me, saga we na saga. Iya ni me gbe kan no se ya, o ye gbe mu ya. Egba re, ma be re bie ka, o kan ti with ya bie ka. Do na me lawyer, eh, try no contact a lawyer. And then Nigeria. Anything na ya arrest you, we ni you can no want any. A lawyer sue ya. E wa bo se we me zo we we bo no kan ju e bo. Iyan do ta e be ni. Baba Euro, you know say ni na to, ni na say I will maybe the lawyer call later dey beg. Osas, e go join, they go come know now say yes, everything wey people don first talk about you in the past wey e dey paper, na true. Even old women, you dey bully old women, dey join. Osas, do your thing. Do your thing. Osas John, do your thing. Osas John, do your thing. Do your thing. Egan ori. Egan, wa damo. Egan ori. But ma, woman na be dan ogun ogbu e. Woman na be dan ogun hin agbo e. Woman na be dan wa fi wa sungu. I woman na be ya mu e. Ofia agbo e. Emi ke na na gui, e ma gui, aru e va gui. Ona wa de gbe wa mu ezo ke, e ke no. Yeah, you tell me, I tell you. So yeah, yeah, police mo je me bo wa for what nonsense? What na for nonsense? You know where they go later? Where I wan go talk this matter. You think say this matter go finish here? A video ne kumari ade, una ya agwolo elaze. If you are not a bad soul, we na ya keep anything concerning this girl for a long time. Wa ke aro. Because on we yes, Osalobo si we miscoding. Osalobo si we miscoding. Oko ni o poison eh. They don't make opportunity o poison eh. Say they too ma let go do. Ya ya gbe we ye wo bo. Sa bo me la egbo wa ve nana. No why, no why team wey wey dey carry sef. I don't know where you dey get all this. We ya tie go di e, we go di e, we go di e, we the next thing na. No, ibe ya ya arrest je. Ah, all this one too much na. U record je, u mu ebo gbogi age, u do pe e live video e, we ya. Eni go di wa ta ni wa like. Owe go di we pichi, owe go di we pichi ye ladia. Dami owe go di we pichi ye ladia. Ye go di na ka me wo pe ne pichi ye ke we are media. Ofone. Okwe na we be ya ke mwe picture la. No ya go ko ni ve dey used to na ke ya post a picture yere. Ona we gi we iya okpe ni ake mo gi la dia. Bege. Abeg, all of una wey dey here. The true story about me and Osano Erun go, e go surface this evening. And na Monica live for Facebook. Na e wan for happen. Create time, come and listen and be blessed. It's going to be wow. Create your time. Cook wetin you want. No problem. We are we ti be share a page we be TikTok. Case I ti be ke ma ya ya gwa lo. Iye kwe. We are kwe. Owe Monica wala Ajala doge Ajala family ona we o, or big man wife. Ugi o wa e. Won gbe so yen o we be vana. O me wa ke ya. Wa tama me tama o do ya ye police mu je me wa. E si finish me tie na e. We do bu we se favor we. Wa me ni Osasi na na we no do sa se. Osasi na expect we we ya na ya play we ma de ba go di. Then Oma expect ya. 4 days ago. Ẹvbo ya te believe o, Ewo ni nẹ, ẹdẹ no jọghe enoge. Ego ti do guan, many people come say, wow. I will give the time. So egbe iwe yen na, egbe iwe the girl na, vene ẹvbo ya turn up in ego the, o ye egbe bali yen na. Uwe wa ze gemi, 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 we no watch, watch, watch. Ah, you come see the truth. Nobody is foolish na, na wa bere. Ẹvbo ya we are oppressing the girl. No change line, must we wa. Try, very important. Change line ọghẹ, dey tell me line ọghẹ, ba ẹ mi record do ri ege wi. Because the operation is getting too much. No change a line, yes. Si finish metie na e ke we ko ho wa ti jo ma we ko wa ti ebo ne we na ye oni wa we. No say no, no sasi na, osasi na o re gban. Your mother age. Ewe nu wo kwo ni eri ọmọ. Wawa aka no sasi, wawa aka no sasi, osasi ohun gbanu, wawa. We no wo kwo ni eri ọmọ are we. Wo sasi ga record we o, ogun yẹn wo, wawa. Iji ko di ma be na kun dana ga record yẹn. The woman was still talking, o yere ya ta we wa settle, wa settle. Ẹ settle me yere ya ta. Deve nu iwe ni jo mo ya gu e guan e. We guan e. God bless you. Wọ́n ní ọwọ́ ọ̀nà tí. Ọwọ́ nìyẹn ti ẹ nìyẹn rí adé live video náà yà ẹ wé Jess. Nìyẹn wé mi nìyẹn àwọn nẹ̀ dẹ́ ọ ìwé ni nana rí platform bẹ bọ̀ bí ọ bá yà agbálẹ̀ sẹ́tò mẹ́tò wẹ́ wé mi dán ni. My sister, ìwé wé náà wí jẹ́ gòdì èrè ọmọ kí á wé wẹ́ wá gbèsè yọ. Wé náà tiẹ̀ lè fọ́ náà tiẹ̀ bọ́ nẹ̀ wé náà wẹ́ èrè ọmọ kí á wé wẹ́. No matter where you go, you wẹ́, you don't have the right to call. Èmi sọ mi mẹ́ dán gbé. Ubere no se na nwe so, egbe we ni, de we ni meje na no, e no na ewe bo no, e na ya gbele gbo ma wa wa na hina. Yes, na. Wa ti ogi je me. Ah, wa ti je me, je me, wa mo bo gbe ko ni wa me, ko ni wa me. For what? Ah, ya mi oni o ma be real life, bi ki a so go ye rere. Yi me put ya my sister. O wa e gwa lo ri e. Igbine 7 days gwa no e be fo in Nigeria. No na ewe bo no, ye cha nonsense na. Emi so, emi bun so ni ma ni ewe bo. Yes, na. Ma re Nigeria. Ngwa ti owo ijoma. Ijoma. Ah, eke osasu di yi. Ah. Woman ni mi ere, o yere ma, ma mi mege no ya sa de go dire nene zo yere ya agwa le settlement ni ya. Yes na. Eni jomo ya yin. Ogwe, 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 ogwe. Ebo na ti ebo no hin are, bo ya we na de ba bi e. Awe me bi no na de ba bi e no. To yere ma de ba bi e. O ya sa we nu wa settle. Awu gbe sha o, awu gbe. Awu gbe. A voice note ni anytime ni wa ya hin de kun ya wa pe ibi ya wa ba lo mi. Akwe. Awu gbe. Akwe. Yaka ya dunu. Ọka we, we no yo, nu yo na ya show example. Yaka ya dunu. Ọ si ẹni na ta me golden boy, ọma yo pa show example, bo yan ni ke yan zo bo. No dey hear me. We dey hear you. Akwe, yaka ya dunu sha ene. Ya dey try we wa here. We no come. Video ni. Ihe na iwe, ihe na iwe. We dey hear the thing we are. We dey the thing we are game na. We we. Lock up. Lock up. Yeah, lock up, abeg. Wa lock up. There is a one. My sister, you know show example because she too go far. She too go far. Even nene no ge, no ge, ma, as your man teach where they not where table no here. She too go far. So, which kind nonsense be that one? This girl too go far. She too go far. Girl na go far, gbe. She too go far, mama. She too say make dem no talk am. 18 years friendship. Maybe te tell man. Ma, you share your She too go far. The girl too go far. Baby, ebe na gwa me mo. Mo gwa ti je gwa mo ba. Ebe na ma bi o ta no. Debi ya we go di gba je Nigeria. De ti je go di ya o ya gbe. E re kan mi je go di ya ya wi je no. E o bo ne di ma ya mo ya kan me ya ya wi je a. Iwa ma, a ma bi osasi ta no e. Osasi oni san lala dia. Awe, because o, for that matter, when you we je go there, your mo have a uwe o. It's not that I'm too calm. E get where person dey go reach. Many things. No go do many things. 18 years friendship. Not many things. I don't. You know that I want to do ga, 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 dey go for calmness or anything. Na just for peace to reign. Okay, so imagine yesterday. A lot of people. Ọgbọ̀n rẹ tell your mother who mommy your phone. Begging me to calm down, to let it go. Give me, not knowing that she has made a record. She has called my mom, recorded her while insulting her forward the record to the goat in Germany. O one ore Germany na eti win na, na eti 1 naira ya, a life for her ya make anything, a life for her. She is as useless as the tissue paper. Ayoyo one of Deutschland. Okay, you know, the way the guy come dey play am, I was like, see una dey beg for say make I let go, make I forgive am, make I let go, make I forgive am. Osas, bring the fight on. Bring it. You curse my mother. Now you don't, you know why I dey like am? If God wan punish you, eh? You know why? If thunder wan punish you, na open disgrace. Na live video you for come talk. Na, shey na live video you for come talk say you wan go arrest Osas, go. Osas, go. You and your elder sister, una dey go back to where una come from, which is prison. 'Cause na there una belong. Na there. Sister, you since on wa we Africa, ya pot a plant, eh? Because I marry no me ve ko, since on wa we ma we. You know where mama from? Because it's like your family is in danger. Eti ye gwale problem. Ya mi problem, oh ye problem ya. Oya me ya ta me godi ban, uka ya gbon da taking your talk. Anything now where you of your family member. Because now, you don't know their next because your family member undertaking very important. Anything that we do, anything that we do, family member. Now your problem ya gbale gbe. May I tell you, Osas, so then my mom dey hospital because she no sleep last night because of the record. Yes, now, yeah, ma so talk. My mom, she dey hospital since, and that hospital paper, they go send am come for me. Mama do wey you wan kill that old man. Osas, imagine, because he ain't even now, on my the value. You tell me wetin my mama do you when you wan kill my mother. I just tire. Wa bi e me zo, uya ti je do, wa udu. Ona ga no bi je me. Osas, if I dey imagine tomorrow, I go dey record am. Yes, now, we turn it back, wa no bi je. Wetin, when no dey, na time when I change no bi je. I know say this kind thing go happen. If I dey Tunisha you tomorrow, Osas John. Eh? Beauty, General Nieri. Na you dey craze. I mean, you dey go. Man, get any TikTok, you social media, talk see me, man. No way, the insult is not come for. How can you just call someone else mother and be insulting her? Because uma respect of was here. Okay. Uma respect of, John Beauty, or anywhere the documents. Don't worry, go. Imagine what is your ma. Ah, okona udi isha. Udi you ma gengije. My sister, why you not take plan? The friendship was very long. Osi and again, and I am here about a good dinner. Amen. Men, it's about it now. Maybe not time about it matter. Ewi ya te ya yi ne, then when I la dia, my sister. Yes, na, osi na ha me go di ban, ugbe so na ya te ne gwan, ne gwan. The more you dey keep quiet, the more ni ya ye ya gwale, e plan be ni ya. You go on a zoo. 1984, oh, no, no, when? Now, your document is the You know say, God, you know say I join the people wey beg you yesterday. Well, sure, on your, you have your boy, your tove webu. On your, you have No, no. We are not aware. On your, you have your boy, your tove. Yeah, I tell you. My sister, get no, I wa we ko. Wa, no, wa, wa, maybe undertaking when you are sign, for your family is in risk. Very, very important that way. When you are a life square already no get ready, we wa. Yeah, yeah, so since we ma we, Oh, Jenny no one. My sister, so far you know a time. Ogi jama, ogi yoma, or you know a time we ma, yeah, you know a time we ma, we. When I wa arrest Stacy, I diva kwe no gbon yo to. Ovie ni ya ovie yo to. Ibi are carabinieri office, me I like. Even hospital no jona ke ya. Ude ne ne mi ju ari hospital. No, the thing want too much. What record do ijo viere? No, no, where record? Do be, wa ri e be bo do yere. Wa ye make she dey laugh. When I wa get, I get. She just dey laugh. No, no block am. When the May block where? You be the last person I no go block. Until I feel before I go. Agie, we no kuo kuo. Uya ti o. Ijoma. Agbọn se una me me di ya ti e bo no. E woman no se no bi e we. Wa gie, wa gie. Who laugh last, laugh best. We wa gie, we no, wa gie, madam. Agie. Akowo fo na gie. Wa gie. Aya me page aga ye private na. Aya private page aga. Iwine ex boyfriend we. Igbe agia no go go. Nobody dey wey say one say no, who dey there when they want. Osasi. Brother wey be true. Osasi, even we wa una wa ma we wa re comment section wa gie na va nu ku gwe wo gia va gi ogo nu su. Owi ye wa. Ovi ohin agbo, isango no bo ohin agbo, ayelala ohin agbo, wa o yo bo o yo we. We no yo duhun. We yo duhun. We no dey no do enjoy. We no yo duhun. Mario duhun. Lare na nu go entertain man. Lare. Oma, where you are laughing at your stupidity. Gele. Ore wana. Forever, forever. Comment section. Comment section. Yan no di eni no kwa ya le fa. Yan wi yan candy, candy spicy. Ome di mini, awa gbon. Na the candy spicy na the go spend. We ma bere di we ne baba, baba ya mu we oduhun. Ebo plot no. Ye mate, amate ere de yo wu we bo we ye. Aje party eku emu we. Gboro ko ni wa wo mo. Ono we re we. We mi nunu we agun ane ku emu. Bo ko. We borrow it. I hope money ya defect ya. Your face. Because the virus ya ga money. Idiot. Eku emu na we dey okmo. Oh, she no. Kebeti, kebeti keya. Ọmọ no bẹ̀rẹ̀ rẹ̀ torí inú ẹ̀rọ. Agi ẹ̀ lámà wá. Ekeri me wa do ya gele. Iwe wu we pe verse record ni me no, I just feel bad. Ugwa ti ijo ma wo wa. Oko no se no bi ewe. Ori ma eluga wi je bi jo wa gbosha. Ni wa ya. E ma ta ma wa ta. E ma ogi je ni we ro bi, e ma ro bi we ba, e ma ku. E me wa ro bi yen ba, e mi o re, ogi je mi wa ya ti enu na ro bi o yen. Godi ma re va ni 80 years okpolo, ma godi. But e me godi ne, I don see godi face to face. Uwe ti, o iwe ti e bo no yen, ona we record e. Wetin you wan feel? You wan feel wetin? Enogie. Edaga awuje Enogie, Eledese, ọmọpani awe ti enene mi, Queen Love, eyan ri emedine. Ome, okay. Obo ma yezo, ebo ma yiko. Okay. Ama we na wo kan wa kan wara wara. So far no mi akwa. Ose no mane idogie. Oile a. Mama idogie. No dey. Ngwa ti ijo ma wo wa. Ah, see finish no. Make she climb up. Na see finish o, see finish. Ogie no gie na mo. Eyan gire. Amazo teko. Amazo teko. Iwu. A family, a family of piano bi na shame and disgrace we yan ho. Agwugwe wa agogo, agwugwe wa agogo, we na we wa agogo. We yo dukun. Odukun ma gu we yi, odukun. We, If e sure for you, send request come. If e sure for you, send request. Eni me wa gbu we ba ije golden we ya ti enu na ro bi orin e. Hey, my wa be. Ebo ni ariri te me any platform, e so me gbe back to send that here no. We ayo we yo dukun. Yo dukun, ba boy mu wa wa gbon. Enu jie. Ọmọ náà, inú ọmọ wẹ̀, enu wẹ̀, wẹ̀ bí ẹnu wẹ̀ náà, wẹ̀ náà wà fẹ́ lè rí ẹnu. Ameva. Ya mi obi mẹ́ náà diẹ, wẹ̀ ti, wẹ̀ tún mú nu gẹ̀, amẹ́ wẹ̀, amẹ́ wẹ̀ náà diẹ fi wí flower. Wà á. Enu jie, wẹ̀ ami mẹ́, wẹ̀ tari mẹ́ drop ọ̀pá ni. You are stupid. Na mo pa for wí flower. Wadukun. Ebo to down. Not you, no, ya mu for wí flower, boy, compound that the boy, okay, pa, there. Bad, bad friend. When they go to yagbe pada, bad, they too, nika o no mu janu, ko na ori ota pia pia you, eh? Ose, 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 we wa akin the time we are lele here. Wa go, wa ko ke no aya, no aya do ya deal with her later. Yọkpa wọ na, yọkpa wọ na. Amami enu we over, e Miss Golden ọkpa wa awiyan ya, eri wọ rẹrẹrẹ a. Uwu we, e oni wa no kere. Ekite Torino, Ekite Torino, mi ono ma o. Don't know ma salo eru. Mi agumo salo eru ne, because of your cheerful giver na mi o. Ogele eru ya. E ya ni kanji. Wa we, ma ye we gbava because we go. E kwe ni ya. We ga mi o te ke kino mo na je me ya na be picture. We me imagine no ya je e to e kan. Eri oje, e pot ya ni e pot. Naomi, ya we, ya we, eme family house. We don't you know our family house? Ya we, eme family house. Ama we ta no. Ma dola je ma ma he ya mu yibu ba ni. Iti no re wa ni na ma dola je. Go je egbi o, nene gede, o no kere de, obi edo ano abi, obi agbo no abi, o di bo kere. Could you believe it? Ose na no. We ma e, e wa na kon si 18 years friendship. Aye wa agwa lo to tu we. Iye na wa agwa lo we. But you might not kere. Ai mo pa egbe wa mi ma fe no egbe. But how you take do 18 years relationship? Owe, o ti mi. Woman wa, you no know where you for call. I na tell una no. Owe je je e ma mi ma pa. If I be your friend, I no get, I no fit come ask you, ask about you. Like, wetin I want. No, at least you go know. Maybe if, okay, women are that far now. You be, you know, even if you imagine, but at least. Thank you. Obi esa no abi, obi edo, obi awuchi no abi, deke no kere vo. Oma we na Bini. Na. Oma we na Torino Ekita. Na na people know. Yeah. E ma wa gba e. So, wa ri yen gbe ni a. Igo, we ma, de na, oge bra Bobby, e ma ze nyoduku me. E ma ki ze nyoduku. E bere bo gba no ga we de material so. Oni ve gwan. E ma bugbe no e. Be no ya ma no see material, be no ya we ya. E ma bugbe no e kita na. Oni te, ya, oni te re de rio. Ai we igbava. Imagine, on, o wa vin yen gbe yen na wa la dia, bo, I will say, o si na we no ya wan me. And the other ya ati e bo. Jesus. Egbo. A de na tie bo, a de na rio e. Egbo, e gi mi no we, e gi mi no we. Baby father le. E gi mi no we. Emi e wa do na, emi e do na, omo say baby father ya le. Because one day, o be we da ye baby father. O be we da ye the boy. Ijo pia no bia na. O wa be we. Meta ma we ni la wo, wo yan te yo wa je platform. E me ni ni ta ni ni na ta we. Oda, o we ni e wo le gbe. Okay now. Get me for where? Okay now, you never see Anyone want him, eh? Anyone want him, eh? Emi ya no wa oya dere, ime wa show egie. No do listen. Eke no na wa we wa be show egie. Okay, te mo ba no rie mo ge wa be my baby papa family mo na no vex say I come out dey talk. I need to talk. You know, eh? Wola, uwa ke we bore. Ah, we je go je. E go je, ah, we jo iwa poor se. Ah, we jo iwa poor se. I when they wanted to look the pikin down, like this, like this. Now, she say baby papa family stranger. They don't know say na family, na their brother go born put. Ah, we jo iwa poor se. O wa lu won mi ki abo. Emi o wo ro. Ah. Uwe ba to ni o sas. When you go to ya umeko, go get your fet. That ime wa ga egi ya o. It's not there, but she want make the poor woman to be her godmother. But the meat not there, the soup. Ishapan, Nikki, I want you, no, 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 give you, oh. Watch me, your family member, they watch me. Go do DNA for your pikin. If na your own, no use resemblance, carry pikin, no. Na I tell you, oh. Justice for resemblance pikin, oh, justice. The pikin no even resemble the bros. Na she. Okay. Even resemble, na she. Na their family the pikin even resemble. E no even resemble. Ume mudia, wa leri mudia. No do le, no do me ba ra hewe. Knack different boys before you come palm out. I dey tell you now. Na so you go try another pikin reach university before you go know. Onyo idoma se, eh? Go do. Ọmọ ẹ ti wá lu kó o. After you don throw another person pikin. You know they hard na abroad. No be say you go Lagos, you go South Africa. Yeah, then after he don suffer chop another person pikin, last last, Ado wey no be him own. Mama, mama, Sonny. Oh, officer. Now take carry pikin wey no be your own. E no resemble you o. Look am well o. Go do DNA. Ade nudogie iwe gi unwe nekwemu. Na gba enu kporodo. Ayo wa. Ngwa ti ijo ma wa awo bi orin ẹ for what? Which nonsense be that? Just dey insult her. You see insult her, una be record there. Via mi via ni koto to voto wa gu we ri ya o. Miss Golden Mary blame me sha. Ọmọ egbe ma na ya wo se. For the same week, you still go Torino. You come power, you come do, you carry, no be, Osas, bring juju paper for me. If you no fit tell the Nweke na ekwe na mu me. Awo bia no ebu e no ri yen yo wa no e pi yen na wa be friend e. Ekwe na be get. Osas, awe na le that one friend for there. Na lie. Na le that one friend. Every no man, anything wey be man at all. Anything wey be man wey dey pass by. Anything wey don get gbola. Osas almost agwa if eki arunwebo. Osas di yejuwe. Imagine. Eki arunwebo. No way. Ama no we yo bo no no do bi yo wa no wa be nye una nyuwe wa ne. Osas di yejuwe. Eya o dego bia. Eya o dego. Hello. Hey, what? Ogi jugwe ni yen tie ate bo no yen eme di with yen ba. Una good evening o. Good evening. Mrs. Golden. Na God go bless you o. I go later call you for. I will call you later. Make I tell you who dey enter your platform with this. I dey look for this opportunity to enter. Make I tell you say thank you. God go bless you for what you dey do for Sharon children. You understand? Anybody wey say make e beat you for your good, na wetin dem plan with their head, na their head o take carry am. Osanobua ohian de bawe no be unu e ebe we ibe kana aki odenu e. Ani ya be en we be ya san we ese. Osanobua no la wo wo ko na ni ya muda we ga wo ehian we na. Osanobua we ni ya ri egbe la dia we he na. E u tell mo pa we video wo pa no watch. Uwe de te Sharon mi egbe ni na. Ona aragbon to ga ma. Ẹmẹ ni iyo ẹ igele be ha mi je na we ẹmẹ nu ta na we ẹmẹ no khwa no na we ami egbe confession na aragbon mase no do na na do ana do mi we ana zi ye kho ana gbegu e o ma na do de yo to na do wu. So Osloba no la wo wo emi nu mi na e gbo ohun no ya gbo ohun ogbe ma ya fefe no si koko wi ya do lele we kon ba me se na no na. Keke nu wule Sharon ere yo mani gi mo bobo unwi ya ya be ya bi ehwe imi ya be le ya ya ba ebe ba. Ruda iya gba me na e a me na e ni agbe ni o ga u ki ya be ko. Ni ya e do na e confession ma e la ya gbe iya e wa beat around the bush. The main confession will soon start and Oslobo Thomas to be say. Amen. Iwe ni ye this opportunity to tell you where don't worry, God will fight your battle. Udameyona. Emo ha, ege ni ame we na ege da we we gbe. E we no Oslobo aya ke hunu e e na hina. Won Oslobo go we ro won. So later water iga tie ni kama we gwe go ma no go we gwa. Wa e ko. Bye bye. Listen. Okay, ni ze u na gele do ga. De te Sharon mi gbe na. O gele mi sani ni me mi na. Ave ni no gele zege. Maybe of your gu ole. Ole. Because e no do asu that lately. E really come dey surprise me. O se na hina, o so na wi hina, o so na wi hina. Make dem go arrest her now. Mama, make dem go They say dem wan arrest your mama. Make dem go arrest her. Make dem go arrest her. Ija. Eh? Just become a super story. Go arrest her. Na that one I be new thing. Make dem go arrest her. Sister, Susan, esi finish metio na e. Yes. Uti ijoma, ugo bi ogie, the next ove wuke ya di olakpa mu e. See finish. Ọmọ gwa na e ti ve Joshua we mi ke ọmọ we so nu ajo ke ogba le gbeke ya no ri eva. Ulule. Ije no ri eva nu we ne u na ede wan. We ri eva ogene. We de ri eva ogene boni wo ya de bon do no ya te bon egbe o ya te bon na. Eh no. Egbe o ya te bon na because e bon. E ma gengije, e ma gengije, because de to ma gengije ki no do ni edwe. Egbori. As far 1 million, or 1 million. Make dem go arrest my mama. Na my mama dey there. She no dey go. My mom is there. What I mean is that if you do that, my mom is there. Don't come and don't stress me. Just leave my pay. Let me attend to someone that do that. Eunice, we me we la dukun ne a. Aya te ve gata. Hey, Osasu, di you sha, di your body yevo. Because say the woman your dey calm. Miss Golden, we dey calm igbe sef. Calm. If I see people wey I go fit deal with, eh? I no dey too nyage follow. Good evening. Good evening, ma. Good evening, dear. Yeah, and yeah, it's the first time I'm coming to your live. I just want to appreciate you. Thank you. Because it's not everybody that do what you do to help a friend kids, and may God pay you back with all your goods. Amen. And may God give you strength, and don't listen to people. Just do you, and God will pay you back in everything you do. Amen. Thank you so much. God is your strength. Thank you so much. Amen. Thank you. Thank you. Thank you. Emani buge we Golden. Emi Emani ve lerunu e ve buse. Emani bu lerunu e. Yeah, if that girl dey carry pikin dey go school, you go run. Okay. Like play. Una good evening. Yeah, abeg, I be fit talk to Miss Golden. Yes, na talk to her. You can talk to her. Yeah, Auntie Goldie, please, I get little advice for you. Eh? You see, as you just fine reach now, eh? You don pass big some kind things wey you suppose to dey do, you understand? Even if they insult your mother, they insult anything, not just take am like say na serious things, na normal thing wey dem dey do for online. Make dem dey do am, dem go tire, na dem go tire, dem go still leave the thing, you understand? So just continue to be yourself, huh? I'm not taking person. Na dem dey beat me, I dey cry. Na be the thing wey dey. Na dem dey beat me. Na dem. Yeah, yes. But the thing dey surprise me say na you dey beat person. Na you dey win. Na you still dey cry. Na you still dey. Na him dey go platform to platform. Wey dey talk wetin go the. They not, you not talk your own where you for bad. Imagine. Is it like wetin I dey do you dey really dey get to you abi wetin? Good evening, ma. Yes na, she dey feel am o. Yeah, you dey feel the small small injection wey I dey give you. But why won't she take it serious? Why won't she take it serious? Like, Thank you, my sister. I just say make she fed up. Like, if they insult your mom, you won't say something about it. She didn't call her relative or do something bad or insult any of her relative. She don't have the right to call her mom, not even her sisters, her mom. It's really, she will take it personal. It's a personal affair she attended to. So anything she will do, she will do it personal. Sorry, ma. Thank you. Una good evening o. Good evening, Miss Golden. Good evening. Good evening. I first come here yesterday. Abeg, na one question I wan ask o. Wetin Osas, as in wetin, if dem come ask am now, say wetin you wan go arrest Iye for? Wetin Iye do am? Na that, because me, I still dey, I never understand. Egbe mara, egbe mara. No, even ask wetin Iye do am wey go dey insult people. Even if Nigeria na lawless country, so you go just get the liver, just go elderly woman house. Because say na your papa na him get Nigeria, na you your own get level pass. Just dey use Never hear the one wey take call her for phone insult am. I fit come here yesterday na Miss Goldie. I say the insult. Na that kind thing na make me no. The insult wey too much. Wey she insult Iye, na her mama wey dey inside grave. Na she insult, no be Iye. Yes, na she insult. Na wetin I talk. Na her mama wey dey inside grave. Why I talk am? Because I never for my life see calm mother like Iye. Even as she dey insult her, Iye no even, Iye still dey say, "Vime, Vime, Damio, Vime, Damio." Ah, if that girl na person wey worm dey chop for e belle, Na immediately na suppose to apologize say, "Iye, no be so I be take mean." Record am. God don send am. Can't even record am. Egui. Group call with her. All of them dey group call with her when she dey go the message. You know why? Miss Goldie, you know why? You know say as you dey shine for TikTok, all of them dey see you, the thing dey pain them. So they dey find every way wey they want to bring your enemy down. They no fit. They no fit. They no I just say make I quick talk my own now because of one of my sister wey come this platform. Na make me just see come. Mommy Gold, the host, may God bless you. You understand? Keep up to everything you're doing. And never look people talk. You understand? Na people see dey abduct children today that dey train them. The one wey you dey do so, na God go give you strength and power. You understand? Amen. Na wetin people no fit do, na you dey do so. So you must pay them because I don take for this TikTok, I don know you for long time. You understand? Wetin dem no fit do, na you dey do so. God go still give you your own when time come. Well, well, amen. She will give birth like an able woman. Come, God go give you your own. Keep on doing the good things you are doing. You understand? Na people, na go carry people, children for street, dey feed them. Una no fit go fight those people. Na the one wey person dey do on your own now, na una dey fight. May God give you long life and prosperity and good strength to you. Amen. You understand? That is what I came here to come and say to you. Thank you. Thank you, boss. God bless you. Verify. Boss, Miss Golden, abeg make I quick talk one thing, make I come down. You know wetin me feel for inside this matter? I feel say na late Sharon head, eh? Na im dey expose all these people. You know why? Say na true me come dey, I know, na me dey take. Oh, make I explain to you, Miss Golden. Make I explain to you why I dey expose them. You know say na you dey take care of her children. She no want negative people around you. Around me, You understand me? So she wan separate the sheep from the goat. Comot from your life. You understand me? Because Sharon dey where e dey today now, e dey take care of those her children. She dey look those her children. So she no want any frenemy around you. Yeah. Na im make her dey push all these people head. No one wetin happen to am, make e happen to me. Yes. May I ask you one question? Why e come be say na now through one person, all of them just dey pack, dey come out. They never see come out finish. Oh, God go expose all of you. All. Na true. Well, well. One no go remain. One no go remain. God go expose all of them. Amen. Amen. She wan make all the evil one, make dem no do me the way they do her. Make I see them, make I separate myself, comot from every evil person. But as if you Yes. don't finish, you still bail am, oh, yeah? Miss Goldie. Yeah. Did she say she want to go and arrest your mom? Yeah, or she has already he talk for Enoge live video say he wan go arrest my mama. Okay, please, I will send you a message through this WhatsApp. Okay, You understand? So let's do something. Okay. Okay, ma. Now this evening they just talk and say he wan go arrest You don't worry. After the live video, then I'll send you a message. Yeah, we off your nephew, wa domo. Osano. For she to even go disturb yourself, eh? They even supposed to write petition against her. For she to even go disturb your elderly mother peace for house, they are supposed to write a petition against her. Even this thing dey, when she take go this thing yesterday, she no sleep till daybreak, her BP come high. When she take go the papers, I said make they send all of them give me. Where? Okay. Where? Okay. Let that one reach to write petition now. Ah, because na the stress wey they put the woman yesterday. Your family life is in risk. Woman no bad. Different people come dey call her. Imagine. No come pick again, yeah. No, you need to do something about it. Auntie Golden, sorry. Did you tell her say your enemy dey barren, like, make dem dey always dey use her to dey say, "Ya appear, ya appear," or you show the certificate? Are you married yet? Ìyá mi ti gba ọ̀rọ̀ rí hàn. Are you tired? You no show the certificate say you dey barren. Nothing, nothing. Ya appear, ya appear. If you go now, dem wan take care of am. If you see the way she come dey confess for this person platform, wetin dem dey call am, Bra Bobby platform. Yeah, since 2010, I ain't getting what for. Now, I could just, that was like open confession. Omo, wey if that girl dey carry her son come school, my sister, you go home. Jesus. So wa viyen gbe vwẹriọ. Godstein, thanks for the gift. So wa viyen gbe vwẹriọ. Ọrẹrẹ kupio. Hey, na wa ta lọ vwẹriọ vwẹ platform Enogie. I said the thing was so disgusting. Wo we Israel woman, iwa so wa na wa, obi me ye ma te expect. Iki abo ni o ga gbe, iki abo ni. Iki abo ba ku. My sister. Awi yen wa. Before I enter abroad, my iki abo bo women. Okay. Oni o ve ya legbe, because we be tell no the we join, we no the we join area kpu. Oni o ve ya legbe, o ve ne Oni ju area kpu, vo ki o ki ya bu we. My sister, but ye na rie, ona rie ne na kpu, won me ni me we je, won mo gbe, odi oko ri. If me wan even go mama side, I dey first call am say, "Jay, ma dey o, dey no me wa ma o si me fresh, fresh food." Food go dey. Before you know, she don enter kitchen, cook assorted. Inside. Godi o, ono na you where ya me ngwe do we wa je Nigeria ta mi ju e we ubi du ya dey. Miss Godi, make I tell you one word. Because wo azo se. Azo se. Me, I stay to, me, I stay to. Come up again. God's time. Host, abeg, one thing I wan tell you. I do. Happy God don keep you alive. Go thank your God say dem no poison you, dem no do you anything. Na wetin I dey tell am so. You know why I come back come tell you this word? Person wey fit get your mind for 10 years, since 2010, poison you. Even the Enogie don get me for mercy. You understand? So anybody wey dey this platform, make una get am for mind. If anybody get una issue for many years, and e come tell you say na that thing na im dey vex am, make una run for that person. If your shoe no size you, borrow your shoe. Borrow leg. Thank you, my brother. Thank you, mama. Na wetin me tell her, say, forgive her o, forgiveness is a sin. Una no know wetin Osas talk for one platform. She say when she and Miss Golden go Nigeria, say Miss Golden come carry her go im mama house. She say she no carry Miss Golden go their house because she don already dey vex that one. You understand me? Imagine person wey be say you and her even gather go Nigeria, she don already dey vex for you. She no even carry. Na God save you o. You understand me? See, me, I stay Torino. I no know Osas. I never even, maybe I dey pass her for road, I go think say no be Nigerian person, 'cause she too dirty to be a Nigerian. Honestly, I never even see that kind person for my life before. When Miss Goldie put that kind picture, now say as Miss Goldie gallant reach, if you come see this kind person wey you dey follow waka. You know wetin be my problem? And you know, who dey ask today say, JC, I also come down, abeg, no vex. Mona, let man still talk na, na only women dey talk. Abeg, make God step talk. God step. Golden, abeg, no vex. I felt like you, but no be say maybe I no felt like you. But e never reach this extent. E no get the way dem take use mouth take spoil you reach. For where I dey, wey be say I dislike you. Because of some kind of things wey I dey see. Although, gba no wan fool, but there are some kind of things no, ni mie, no show us or say that say well. No matter what, you are do no perfectly. So with that one, or the, or you make, or you, I mean, you dey proud of you. Forget me now. Even when Nigeria na everybody me former most that way, God say, "I'm down, oh, not by my down, but well, lele ni name, man, be tiny, but you must surely try best you well." No, you prove it, but we man down, or we, no, please, we, no, why I make you okay ni. Ni one tiny, but in me, wa me, one, why, yeah. Only Kenny ma kame. Awe because ọmọ na mi, ke kpọ ni, awe no se je na maybe we, Osalogba give me soon na se no do mu daro, abi kama kpọ na better we. O ya e, be mi ya fe ni me mi, but mi ya fe ni, ni obi gin ya biri ya ta, elele, focus of Odao, Osalogba de ba be, Emmanuel Runda be we ya be san we se. So, in me mu bo mi we ni ni. Oh, he said that's God's time. God's time is the best. Iya mu e. Iya ri ọkọkọ nọ, mi ya imu ju eba, mi ju agun ya de. Mister Go, Mister Go, iya mu mo si we. La DM ya ma onu aya call, no ati, u pa wa no ya. Family, ah, they no get, she no get anybody for Nigeria. Oh, yeah, oh, yeah, don't know. Unuaje, unuaje. Mommy Susan, wey no surprise me. Oh, ya gboro. Mere ni e. Me we gbe ni e u. Me awa mi o so na de won go bo mi bai. Ya wa mi o so e me la de won go bo mi bai. Ibe fiyan le kere. Your saga dey eat am o. Your saga dey enter inside kidney o. Even my own saga. Amako no yo duku ba. Ye me, ye me. Awe the way ma wa yare ma, ye ma expect the way ma turn up in where. You no expect am. No wahala na, ni e kwa wa the comment section. Wa ya wa we so. Okay na. Ma re ma we oh yeah. Ma wa de ma yi. Golden, Star Jesse, yeah, when you ma expect the ma turn up in a Golden. They take Golden man turn up in a Golden. Yes, na. They take Golden. People for believe, yeah. People for no join Golden o. They Golden, yeah, yeah. People for your believe that girl. Yeah. Because the way when she come take dey talk that day, ọmọ wọn mẹ. Ọmọ wọn mẹ, àwọn náà ya wọn mẹ. For more than 3 hours. Also, if you have that, say no one me. Wo nyanya gwa people because ọmọ ati ẹ bọ guy. Eri ọrụ rule le platform. I mean, ọ ga se mare ye wu. Eke ni ne gbe na do we ye na. Nye do re people come turn up, they go di gwa ne. Ave Bobby, with proof and fact. Dey be go di egbe na do we ye o egbe no ki ye na. Even Bobby no ka him ya ni yesef. E Bobby no ka him ya dey igbe. If she no reduce, if she no reduce for this saga, she no go reduce again. You know wetin, you know wetin make me forget how that one want to reduce. She no go ever reduce. Never feel way her. Ah, just start am from her breast, come reach her belle. How dem want it? You wan carry am go talk? You know wetin pain me pass? A bold lady. Una don see, una know say this girl no see one thing talk say Miss Goldie do am. Na im make me even join. No, no. E no see. E just still be like that one wey say im dey Palma that day. When I dey ask am say, okay, wetin Goldie do you? Say na him with Goldie go the same prison. Okay, Go dey check fellow woman kpeku. I dey there that day. Fellow woman kpeku. Okay, tẹ̀ wọ́n pa awé, awé wọ̀n wẹ́ mo ṣe. Wọ̀n wẹ́ mo ṣe, ọsígbọ́n kẹ́kàn. Ọ̀tá lọ́gbẹ̀. Uwe iwa eto yere ba. Uwe, ọwọ́ ma wí yẹn mi rọ̀ pa. Wọ́n uwe, ọmọ wí yẹn mi rọ̀ pa. Nọpa iwa weta, why is there mommy yẹn kiki kọ, kiki kọ, kiki kọ, na e do slack. Ah. E know him more than three times. Ọmọ mi meet am, the platform wey Bobby ga no na. Ọmọ mi meet am wey go do we. School, eh? School, no cut it. Yeah. No, General, no, fancy, no, no, do later la, oh. No tell me passport. Eh o, eh, be oni, eh, no tell me passport. Oh, no, no, we pa ma va yen je. Ne. Iya ni bo ni e kandi, e kandi ni ni. No mi a we ya kwe. Ne kandi ni no rie location gere. That is the station Me yo ni yo eh. Àwọn èrè èmi, èrè èmi ọ̀pá súlà dì àwọn apíkọ̀ rí yẹn. Òkú oníwà wọ̀ ó yà ara apíkọ̀ rẹ̀. Ẹ o, ẹ lesbian. No wa mi ebe gẹ ni wa nyanya be deri o, eh? No wa mi ebe gẹ ni wa nyanya be deri o. If you say Miss Goldie no come out, people don't believe o. Eh. Eh? Una know where I for rest my case. Na when I go look all of them profile. Ah, na there I know where the jealousy for the corner. Say, my sister, I say Lady Monica, eh, when you see this Elsa no Eru picture, she burst laugh. O get a wa be me wa be Lady Monica igie. Oh, we are Goldie, no wonder. We are end up with idea. Eh, no, no, ya, no, ya, we gbe, oh, ya, oh, ya. Oh, ekene fo ina wa fe mo body Lady Monica when you worry about sopano sa no eru. Oh, we no la, oh, we ne de I use a condom we hook up in ojo. Oh, we milk ya no toasty. Jesus. Odo gia yo gere ma magire ole. Awe no yo duhu, ma gia yo duhu. Igwe go eh. Mo ege ni. Ege ni wa ku khian. Eyin o gire wa. E no get dame se. You know wetin no ya rule from one platform to another. Yes, na. E no get dame se, they no deni. After ya ya ido beg Godin we Godin we e ya we ya re ya we ya we gwe gwa no we e we ni. Ana do won we oya oya ti ye. Ah ah. A platform in here. Mama, ye mi ni e u. Na that platform dey for the push am. Ye emi ni ye u ne ye ke ba do ladian we ye mu fua ne ye giri win oni we e go di ga do later anything. Ni ye send don ye ka send e me. No, ye emi ni ye u ne o. Ye me ta na. Yes na. Ye emi ni ye u ne. Iye me ye mo ma ne me se ogo biyen. MSA mo no na eme wana. You understand me? Because oye mo ma na sua. O be te o no be ewe. I will be the pump eh. Do one like this. Do one like this. Why? Okay. But my anire boss. Miss Golden, my picture ni your picture ni picture ni na borrow kebe ne. O isi ke ba baba baba ten o tin we mu go do. Lawo wo re ele ba e. O wa se 1 week. O wa se 1 week e wa ni ke wa fo wi we pa. O wa se. Ami e bo bi abai. May I tell all of you wey dey this post? If you are saying that I promise you that I want lion. Osas, eh? Oh boys, eh, right? Or if they don't say man, not push, eh? Or if egwa egwa no ene med venu mi. E ma ni push eh we. E God, ye ene med venu mi oni. E no wa do mi wa wa be forgive eh wo eh. Wa God forbid. Ne go ni phone. Don't block us. My sister, if you forgive one, I go just avoid you because no matter the kind enemy wey she be to you, she too dis she too as your ban emi numau. I not tell you egbebede your masho wura areva. Na mu we ijime na ri yan ari ogo bo ijime. He said the house not far from una house. Whether after if they pass 2 hours, Na why he survive? The woman, the man now, he join now one now man of a winner ne of this one, this one. The woman talk nonsense. As one problem, she get one problem because she no dey make am. When we are when we are when we are gbori ju e yan ido mu ko go egbe. She get one problem, that's why she when ijo ya ya mu igo be lapo. I mean no matter. Ah. Ata na lapo. Yi. When you ya ki moto with 3 point something million. Yes. Awe pa e pa e kabaka kian te do e. Kabaka. Awe kian te de neni ne ave ya boys o ido te wu. Mami account number. Thank you sister Uga Areva. Yes na. Mama account number, mami account number ri la jan. When no tin ya mo, when no tin ya ri 2000 something naira no e na we gege no tin o tin ya mi we we go se almost 1 week. 3.5. 2000 naira. No tin ni rigo na no no worry o te. Ito my sister ito ya e mi no ta be tell you no. Eri after I pay neni go ya account o ma ne wa iseke ni ju eje na we ah igo wo. Owe. Oguna eh. Otale mi no bun. Neni go ya account ju e da tun mi neni go. My sister, a girl na na Nigeria o ti wa si get ticket koko ne. I beg you, I beg you, we are here in Nigeria. Wa si ni. Even ene wa di mese vo obi akaba no ve ya make sure. Edu e ma satisfy e una gbe banua. Na na na. That girl talk shit eh. Abi ma satisfy we. Oh go. Now she fit go Nigeria. You don't even dey do like 2 weeks before me come down go Nigeria. Why I not quick comot? I come buy Jeep. Lexus 400 that time. I be one of the Lexus, that Lexus 400 hybrid. E never even start for Benin. E never even reach start for Benin when I buy carry am go. E never even na 330, 330, 330, 350 a day. Me buy 400, I come ship am. So I come fit load down with a lot of things, carry comot. That make me go. Before I go, 3 months wey I wan stay for hotel, I pay for suite, suite, suite apartment. Since I dey go Nigeria, I no dey stay house because I no trust Benin. I dey always dey pay for hotel. I go just pay hotel. That me and the man wey get the hotel, na still my godfather like that. I go just send am the money. Suite, two rooms and a parlour, na I pay for. So every other thing wey I wan come dey do, I like enjoyment. Enjoyment. Me dey do like man. Wetin man no fit do, let me dey run. As I reach Benin like this, and my best friend, my childhood friend, wey fit help me, where I dey today. That one introduction dey that week. Na so I just take call her, na say, ah, how far, babe, I don reach Benin. I say, where I dey? Then she just take carry her cab come. As she just carry her cab come, that was her first time when she take ever sleep hotel. She dey go as sleep here, sleep here, sleep here, all here, on every hotel there. As she wan sleep now, she wan come sleep now. I no know, I no lie. Na me give am 8,000 naira because it was 8,000 a room, but for the suite wey the suite was about 30 something thousand a day. Pay for 3 months. As he wan come sleep, na because he wan just relax. Na this guy take follow me stay hotel o. He come carry room because one, me get visitors. The other room, my mom dey there because they come greet me. I just new come now, they no fit comot. Me dey one room, nobody fit follow me dey one room. My things occupy everywhere. Why this guy take follow me dey hotel o? Me wey be jando, jando wey correct. You don see me jando? Oh, jando no abi. Yema we mu apartment. Ye we ye mu apartment. Hotel, apartment hotel, apartment guy ye the hotel. Ana you got in one room. The next day, me now watch. Wow. On my check out. The following day, Ogizege, a struggle met as a one room one money. Assistant manager at a lucky. I will return it your tenant, not tenant register my wa. Ija ne ne Osaloba no get network ọ̀gájú. Nani ya wa. Oni is the asas, oni ono the awo ni. Again, ema no o be hotel ni oke pa. Ema no o we do are you go mi go yo asa yo hotel. O wa ma kiejo. Obiji Alpha. Hello, sis. Alpha na. I do. Osano ero sasi no lele ni adi wa rere ni. Lawo wo, gbe gist kere nu e be gbe e wa mi o. Nene osasi no na we, owo we, nene pia. Eri ni ga ta owu we splash. Eri si ma ka we na eke Christy. Sonia, what do you, Sonia, I don't know. What do you know about Osano Eru? No, Jando. Eloki okpara date ya. Okay. Okay. Ukpara ya job, ọhịa o, Jesus. Jesus, and you matter now, be there, yo. No, the way the flat in level. Jesus. Esu ni, esu ni, no, we malake mana su. Esu ni, we ne esu ni, okay. Jesus. Unu kia madam. Dem no ya se hotel. Dem no ya se hotel. Osas, don't see your shame and disgrace, oh, the shame and disgrace you were. Jesus. Anybody, no make ya, no make ya hotel. Awe of me, awe of me, ba ni aruda, ni aruda we sack himself. A manager ba ni aruda we sack. Maruda we the manager can gba wo we ni de ti anytime ya mi o we. Eri ya ga mo sisi eri ya gbo ya. Emi no ma we na di e. A boy no pe swimming pool. A boy no pe swimming pool. Aruda we sack. Maggie, when normally me dey play with everybody. As I come dey come, I come send a message. Ogi dey na wa go marry ne ne na na me wo ni we go marry re. Ogwe oni e duty, ono wa tell na me maybe na insult. Oni e duty, ni ya ta mi ya ni rodo. E me na we na no wo dey okay. Me umana onu zo ta ma we umana onu zo. Oyi wa sunu the man the CEO. Na my person wey go fit stay my house for abroad. Oyi na don na doro ti mo ji na we. Ime oge ni wa nu ma me ta ma me yi e hin ajo me ge na wa van. E di ma ya ta we ah. E man ya la ga mo soro so ba wo luro me no ke ari e office oge. E di ma ya sack the boy. E swimming pool ope. E boy no pe swimming pool no. But to tell you, one of tell me very well, the person can ba we nu na re ba yin nu re na. Anytime you hear me, well, this one, this one. Elare no we your Lady Monica will be on live video by 6. 6 maso. After 7. Abi yes when? 7. Yeah, 14 after 7. E don pipi nu na we una carry una bad character enter TikTok. E bad character bua. Una good am for evening, wa both sir. Timaya, Timaya, greet o. Wa ghe mẹ vbe uwa gbọn. Timaya, you kwa be je, uma be name, uma be name ose we ni ka to ni. Iyan, Etunde no the one post me 2 weeks ago. Wa ri pe de me. Baba 30,000 followers. E me we gbe setting log account me, i wa je na. Ene gege be ri ono na ladian na. Ah, okay. What one no go on? Ni take out. Iyan hack me, make him suspend him, ma. Timaya, what one no go on? Monica followers, Mona go look whether she don enter, abeg. Me no, Otie Steve, Otie Steve. No serious. Ah. Yeah, yeah, yeah. Where's Steve? She don enter. Where's Steve? Yes, yeah. I am now. Ah, na Steve the madam one. Steve, let Steve, mo serious. Yes, yes. Mama, I know, I know, I know. Ah, mo be ne, mo be already on. Ah, de wa carry ya. When we get the Facebook manati ami gbede ne Facebook wahala. Come see, Mama, long story. Call Mama, her family now. We thank God. Oh. Oh. If you be Monica fan, go look at whether she don enter. Miss Golden. Yeah. All the old saga, gbogbo ẹ, gbogbo ẹ, gbogbo ẹ. Na corner, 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 corner here. Na me come take the year. Now see, this one no go make sense. So na make me rush bring this account come out after all, because this TikTok, I be your thoughts I no go do again. After four big, big accounts wey I just dey lose. So when I come see am, the tafia wey dey inside, e dey sweet sometimes, e dey bitter. The one wey enter my ear wey no good. If you dey bathroom dey baff, if you dey waka dey go for road, that person wey call your mama, na mo ebo gbijege iju e, the person dey swear for am. Kakabo. Wa ga ku e, wa mo ebo gbe no kin. Idobo kan run e. Since no kin win yen me je. A ne ku emu na wa laliyan o. O we ko bete. Ebo ma mi e. Alaluwe. Understand? Wa mo ebo gbin yan. Their own is too much. It's too Yes, much. o, because they don't have the value of a mother. Yes. Ìjọba wọ́n wá, ìjọba wà á mú. Imagine, okonu wẹ̀lí èrè àwọn They insult the person mother. Who are you plus who are? Vagabonds. I have water. I like this brother wey dey talk o. Timaya, Timaya, Timaya go spoil everywhere now. I like this brother o. This brother na rugged brother o. Before this guy And wa me kwa mo kwe pa. Domo. Before this guy go see naira pay. Osano eru ye do gare. Wewe, Ọ̀gá rẹ̀ mà sí princess, princess, ọ̀dí ẹ̀ mà sí epo ọ̀yá lẹ̀. Wewe, if na te when I tell ya, woman, without the few say. Like me, I see they talk and Dorothy na good person. I wish I no know Dorothy in person now. E no even concern me, concern this talk. But see that Osano Eru na bastard, and she will remain bastard. Make I tell you, I feel body wey la law. If I bo fear Ọ̀hún yẹn wá, ọ̀hún yẹn wá. Ọ̀hún yẹn wá. Ẹ̀yin yóò parẹ́ ní àyà rẹ̀ umani. Yeah, no, yeah, she be like a voito. Be like grass. Iye Clinton ma dey ba o. Me we iye Clinton wa o ga fe ga be iye Clinton wa no ma no. Iye Clinton ma se otion e beauty. My sister, eh, do you know what damage? Agi damage ye no me we di o ma no ta. Nya we oku o ti nya ta me we ro de ide. Dega wo se nu welele. Ose no ga. Wíyẹn náà, ń bá wíyẹn náà, kí ó wọ́n máa mọ́ wa. E beauty ọmọ àdánù, ọmọ normal e beauty. Well, sister, we on beauty, on beauty no, na e beauty, on beauty. E beauty akíálẹ̀ lè rẹ̀. Ọmọ àkọrẹ̀ ayé pé ní ayé pé ní sún ẹ. Na, hina. Ọmọ tí ò ní tiẹ̀ kákòsè, kákòsè, tiẹ̀ kákòsè. Egwu e beauty kì e beauty egwu nọ. No me o. Tiẹ̀ kákòsè, kákòsè ni wà á ti tẹ̀. Mama was a Dorothy na ya lele, Dorothy no wa no. Ni wa wọ mi. Ọmọ mi ya lele, apa abobo. Apa abobo. Kákòsè. Viana ye, apa abobo. Because beauty aseke no ye, oye mo wa no ma. Efulefu. We age uwe mila no ma no kuzebude no. Emila gile. Pere yo wa one. Ubi ana, e beauty amo oge ba we weti. Miss Golden, we mo. Egbe ma mi na, egbe ma mi na, na yan ga lelu we kian we de de. Miss Golden. Iwe beauty. Sister Susan, you understand now? The kind of play you don fit carry come. See, See, Dorothy no get, Dorothy no get money wey give me. Dorothy no get wetin e don do for my life, but I know a person to be. Dorothy is a very good soul, no be say mad. That time I just hello, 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 hello. Dorothy fit not know me o, but na just hello, hello we dey do. When we go enter Torino club, but Dorothy na very sweet type person. Dorothy, na popori girl, popori girl, popori girl. Na Dorothy be. See this Sharon, no gbẹ o, wey Sharon yẹn kí, no e Sharon no, no e we Sharon yẹn kí ni ẹ no. Ọmọ àga kọ́ ni ọ́ di pé ní ìyá ẹgbẹ́ ẹ̀ wá díẹ̀ kákóse, kákóse. Osama, that Osano Eru na me and Dorothy know where e for come. Osano Eru na because say she dey share. She be give am, that's why they give am Osano Eru. Eh, no. You understand? Osano Eru we give you abani roto rino. Agbona ni ma ye. I mioma, ma very my yara yare platform na. Nobody wey no get past life, but don't judge anybody. But she no talk her own that day. All of us get past life. Don't judge. Don't judge. Why will you judge? Sister, when mama tell me, ni de o ma mo re ba Dorothy ege te be ama. Ẹ da me. Yo, we bluffing, yes, I we we na the dog, yes, ya te ayi o wa. Dorothy was a man post eh. Egbe wa wo me, e tu we wa, we wa ye dey next. Dorothy, me ya get social media oga ma ve, me wo ma ve ni me wo e Osano Eru. Where you know this girl, I say I know how beauty wey be toto smeller. He say this guy do me, he do me bad for Torino. Now I say you no fit enter the live. If I say make you enter now, e go be like say I dey spoil. Maybe I come tell you something, people no believe that. He say that Dorothy wey be bad person, but bad. I say Dorothy, Osano Eru wey be bad person. I no even know say my mommy, we, Dorothy sef. For wey Dorothy no get time na. Dorothy na flexi person. Oh, see, agbona ni ma ye. Èmi èsì ọma sẹ̀mí dán, ama eke na ana va gbe va kue. No, Miss Goldie no get time. When my cousin, when my cousin Agbewiosa complain, now I say no, Miss Goldie. Ah no, she was so lively, fun, you know. Ah, we catch fun. Princess, I mean, who were men no esunu na princess. Ọwụ ya ya dị, ọwụ ya ya dị ọgbalị egbe ije. No, na Dorothy ne swa ne saga na ya swe no e di me di evi no be swa be te ave te bo. Egbe mu je ije Dorothy. After 2 minutes, no dey. Na wetin talk when I e dey craze. Ogo ogbera gbiye we anatebo nera mi ye era no le mi we wa iye na le mi we wa Osano Eru no ro. Oh, wa wa ma so. Okay, na any ka uno. Okay, ma so ne. Okay, na ogun ne. Okay, na emi ya no ragbona ne. Ama mwe bogbe, ebi ka mwe bogbe ne. 2011. Abeg. Dorothy, Dorothy, na God, na God go bless, na God go bless your mom. The way your mom take follow up for call, eh? Ah, abeg, abeg, abeg. You don still listen am? I don listen am na. Na they just dey share am. People don carry am enter even for WhatsApp status. E dey many people WhatsApp status. I say, ah, one lady wey dey call Queen Love wan talk say so that no Dorothy. One lady wey dey call Queen Love wan talk say that no Dorothy. E come dey say Ogun go kill am, kill him generation. Come dey curse him papa and him mama yesterday. Dey say, when a princess Ezoge mi no ma ina wo Ogun ogbera gbiye. Ina we you know a retired prostitute. Na retired prostitute I call say na retired prostitute. Wey be say e see husband by mistake. Okpos o okpos wo no ve o ve no ve lalo oge. No ve ta. Na single fool, na single mother, na depression woman. E get two the same. E no dey talk say na married woman say even if I talk nothing tomorrow say no level. See my sister don come o. Queen Joy, clear Bob, clear Bob, Queen Joy re. Ọrẹ Ogun ọrẹ wa ne Queen Joy. Ẹ wẹ mẹ no tie bọ na mẹ no. Ẹ o, ẹyẹ, ẹyẹ. Ẹyẹ. Queen Joy. Happy Sunday. Ọmọ kan mẹ, ọmọ no vere, ọmọ no vere, TikTok oge Dorothy no ve spy, Ogun ogbeyan gbeyan. Ise o. Wa se ni ya se ne hiyan. Ise o, wa bata bata o. Anybody that wants to take information, come out. Amen. You don't know say people get like, they get TikTok reach how many? Queen Joy, e dey here since o, e don run. Na spy many for here for this Dorothy o. Ayo, wani la ale baba, osa sole. Iyo sa siri ema na. Ariema, ma ivio na na le. Eh. Eh, we your candy, no me, no me. Mama tell ye bla boy. We your candy. Mama tell ye. Eh, ọmọ ara kọ wọn lè kọ ọ̀rọ̀ ẹgbẹ́ ẹ. Ọmọ, the meaning of candy, I no go. Iwe osano eru. Una dey hear me? Una dey hear me? We dey hear you, Queen. You see that beauty? Oh, bawo, okay, oh. I dey greet una. Waya Bota, waya Labo. Good evening, happy Sunday. Bota, my sister. Osano eru ni ọba. I wish you the same. Where do you go zuo? Where do you go zuo anyo apa bobo? No, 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 no. You allow you. Sure self. Nitama we, nitama we, iviye me vi, iviye me ni kia. Oh, then we go one pasta we, the beauty. No, wetin you talk? Ye Italy. Umewe eke. Eke ni, the beauty kyo gevo. Oga wa me no kyo ga me. Oga ya me kwe no kyo ga me. No kyo ga ze, no kyo ga so, no kyo ga bo, no kyo ga e na ne. Queen, why you talking? Eregbe ye papasi. Eh, eh. Queen Love no mind egbe. Otebo ne Dorothy we, Dorothy. No, no, pastor ne otebo ne. Queen Love no gbe o. Queen Joy ma tebo nu e o. Queen Joy ma tebo nu e o. Okay. Queen Love, iwa ohia o wa ma so. No we ye won do we Dorothy na e bi e won do e ti. Wait, I want wa mudia, wa mudia. No gbe igo gbe omo. Mona mute. Abeg, all of us wey just dey watch here now. More all of us, we dey go Mommy Monica for Facebook. So na the real story, the true life story. Wait o. Which of the platform? Na Monica Abrus. Yes. Monica Abrus. Me no dey. We no we we. I no dey Facebook. Retire prostitute na na show we we red light. You know, we na we red light. The Ajala family na she dey use most. Wait o. The Ajala family na she dey use most. Na Monica Abrus. No, we wan go the platform. Na we wan go talk for there. Ogun Ogbe Monica. She don come online. Dorothy, you no talk. You no talk for yourself. But, Oga, comot flexing level. I don come back again. Na June 25. Even if they fit make money, they fit make money before you. No, I know say you no dey beg, they cause them. No, the woman no saga me. No saga me at all. Host. You want talk? Okay, Monica no saga you. No, at all. She okay, since you no. Okay, good, good. You know say Monica like saga well, well. No, she dey side of. Before I go that side, we talk na we join Monica. I want tell you one thing. Monica na two side though. Monica na two side though. 35. Na dey fight for you so. I'll read am. Know wetin dey happen. Mama, but which, this the platform? June 35. Na dey fight for you so, and all your enemy, you go pursue them and put them to shame. You no write John for you. I no write John. And then they will fall down. But you know say na Ajala family na dey use the most. You understand? If you read that chapter, you know say it's for your enemy, and that day they shall fall. They shall not rise again. You understand? Na both karma. This matter reach o. More, if you wan listen to the true story of me and Osanoero, we'll be there. She don come. Olele. God, only salt and water wey you use for them na prayer for them. Nobody wey no dey use salt. Nobody wey no dey use water cook or bath. Okay, say e don come left. He say Monica don come. Okay, okay, okay. I no dey follow Monica. Say na give me, make I follow you. No, just tag na Facebook, for Facebook. Just tag the name. Even if you follow am. She don come. She don dey left. She don dey left. The Ajala family. Mama P, what na Emada? How shall be princess? Are you okay? The Ajala family, the Ajala family. Wetin I do when you dey curse me na? The Ajala family. Wetin I do? Mommy P, Princess, are you okay? Now that's your problem. God go punish you, say Princess dey craze. Mommy P, wetin dey worry you? Who dey kill you? You think say my princess na for mouth? No man na mugu. I be great granddaughter of Akezua. I be great granddaughter of Akezua. Ogunu Ozua Ogogbeda Gbiye. Maybe na the people wey I go dey curse yesterday, na dem find me for here, come dey say e dey join Dorothy, say Dorothy na him sister. Ogogbeda Gbiye Ofia. Anybody wey support Dorothy, as I say Dorothy no do evil, may good follow all of you if you are in abroad, if you are in Nigeria, may good follow you. He say na the Ajala family na she take dey. I don write am. I don write am for comment section. Ajala. If you are here watching, she don dey there. She don dey there. Let's go. Let's go. Let's go.